Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Nĩ saa 3 sya wĩoo na ũmũnthĩ nĩ wa kyumwa, ĩtukũ nĩ 1 mwai wa kelĩ mwaka wa 2026. Nyie nĩtawa Caroline Mwini wa Mũteti, nĩthĩwa nditetheanĩsya nake Sharon Ndinda, ũla ũkũnengeleelya vilingi kwa nzĩa ya meko na mbee. Tiamba ũkũnengeleelya maũvoo ala tũmanengie wĩto nthĩnĩ wa vilingi. Ũmbanĩsye nĩ vamwe na. Tũyĩtĩkĩla kũvũthw'a nĩ ndeto sya ngalĩko ya ũlei ivikĩte kyathĩnĩ kya ũthaithi ACK Saint Mark's Gĩtugi, kauntinĩ ya Murang'a. President Ruto kwĩyaĩa mũvĩa wa ũsesei kwĩkĩĩthya mũuo nĩwatuumanw'a nyũmbanĩ sya ũthaithi. Ũlei kwathana kũtwaĩĩsya maandamano ethĩwa ala methĩĩtwe maivithũkĩa Gachagua mayĩĩkĩwa mbĩnĩ, nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa. Na mwĩĩ wa kaũkenge kwĩthĩwa yĩimanĩ ya sewage vakuvĩ na kĩao kĩmwe Grogon, Masakũ. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya ngũnengeleelye vilingi na mbee nĩ ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ. We nũkwona mũvĩa wa volisi ũyosea matambya mbũndĩlĩ ila syĩthĩĩtwe iivithũkĩa Gachagua syathĩnĩ sya ũthaithi ĩtina wa ũlei kũthokya inspector mũnene wa volisi? We nũkwona mũvĩa wa volisi ũyosea matambya mbũndĩlĩ ila syĩthĩĩtwe iivithũkĩa Gachagua syathĩnĩ sya ũthaithi ĩtina wa ũlei kũthokea inspector mũnene wa volisi? Yĩu nĩyo ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, na maũsũngĩo nĩtũtatũosa nambanĩ 23915 kana mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye, na ndiũlilikany'a kwambĩa mũthenyanĩ wa ũnĩ, vilingi wa maũvoo wĩtha wĩkũkĩa mwendonĩ wa saa 1 na saa 3, na ti ũndũ twĩthĩtwe tũiũnengeleelya saa 1:30 na saa 3:30. Na twĩambĩlĩlya, atongoi ma ngalĩko ya ũlei matongoew'e nĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, na ũla wa DCP Rigathi Gachagua nĩmaendeea na kwasya maisyoka na ĩtina kumana na matĩsya ma silikalĩ na mavithũkĩa kwa kũtũmĩwa mbũlĩlĩ. Maineenea kũya kauntinĩ ya Murang'a kavindanĩ kala meevikĩte ũthaithinĩ kanisanĩ wa ACK Saint Mark's kĩlĩonĩ mbunge kya Mathioya kauntinĩ ĩsu ya Murang'a, atongoi aa nĩmaendeea na ũtũla mũtĩ Mũsumbĩ William Ruto kwa kĩla meũweta ta ũtongoesye nthĩ ya Kenya naĩ na ũte na mĩao ya katiba ka Kenya. Osea Kĩmanzie na maũvoo. Mavikĩte ũthaithinĩ kanisanĩ wa ACK Kitungi, kĩlio mbungenĩ kya Mathioya kauntinĩ ya Murang'a, atongoi aa ma ũlei matongoew'e nĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩmasya kana mailulutĩkw'a nĩ matĩsya ma silikalĩ kwa kũtũmĩa mbũlĩlĩ. Mũtongoi wa DCP Rigathi Gachagua ayasya kana kũvithũkĩwa kwake kanisanĩ nĩ mũvango wa silikalĩ kwenda atongoi aa maikathokaw'e syathĩnĩ sya ũthaithi makanisanĩ. That if they try again, the whole world will descend on a government of William Ruto, which has now been categorized as a pariah. Pariah ni serikali ambayo haiaminiki, haina mipangilio, hata kama wanajipiga kifua na kuita watu wajinga, nobody will take them seriously. This is revolutionary time. But we are doing it in an orderly manner. That's why we went and saw IEBC, tukakubaliana, we've given them time, tukakubaliana, we even setting up our own, tutawapatia watu ambao watafanya kazi na wao to make sure those changes. Brother Eugene, those guys are clear. They are Kenyans. Nobody wants to have, at the end of the day, mud on their face. Aonekane yeye ni mjinga. Hata hii police, I think three quarters are with us. They are Unajua hii mashambulizi ilifanywa, ilikuwa na nia kadhaa. But one of the plan ilikuwa kushtua makanisa wawache kutualika sisi kanisani. Ou wĩ o vo, atongoi aa nĩmaendeea na mbee kũmũtũla mũtĩ Mũsumbĩ William Ruto. Doctor Fred Matiang'i aiweta ũtongoi wa Mũsumbĩ William Ruto ta ũtonya kwĩkĩa nthĩ ĩĩ ya Kenya ĩimanĩ ya mathĩna. You are radicalizing this country to a point where you won't be able to control it. The anger down below, mimi sijui wanaishi wapi. The anger down below, ile hasira iko na wananchi saa hii. Ama viongozi nasema uongo? Si nyinyi mnakutana na wananchi kila wakati? When you listen to wananchi very carefully, tukienda kwa mikutano, hata nimekuwa nikienda kwa mikutano. 2 weeks ago nilikuwa Coast. Naongea na viongozi, unasikia vile viongozi wanaongea. As a leader, as a leader, na niwaambie tu ukweli, tuko kwa kanisa. As a leader, unasikia hiyo maneno wananchi vile wanaongea, unajiuliza, viongozi wetu wanajua hii mambo? Atongoi aa nĩmaendeea kumanĩwa kũvithũkĩwa kwa ĩkanisa kĩsionĩ kya Othaya, kaũndĩnĩ ya Nyeri kyumwanĩ kĩthelu, maiweta kana kĩu nĩ kĩvũthya kwa ene nthĩ ma Kenya na ĩkanisa. This country is tired. We have visited untold suffering. It beats logic that actually you can send people to go and fire tear gas canisters, live bullets in a church. I saw what happened to you people last Sunday, and my heart bleeds for this country. Ĩtina wa kyathĩ kĩĩ kya ũthaithi kanisanĩ ũũ wa ACK, atongoi aa ma ũlei nĩmatwaĩsya ndambũka kĩsionĩ kya Othaya kaũndĩnĩ ya Nyeri, vala maendeea na kũtũla mũtĩ silikalĩ ya Mũsumbĩ William Ruto, maiweta kana ene nthĩ nĩmanoetw'e nĩ ũtongoi wake. Ndio tuko hapa kusema hatutakubali zile haki za kibinadamu na kikatiba ambazo tumepewa na katiba yetu, watu wetu wadhulumiwe. Wale viongozi wetu wa kitaifa ambao wanapenda kusema eti hatuna mpango. Tuna mpango. Tupee serikali tuwaonyeshe mpango wetu ni huu. Getuge mnasemaje? Hata Getuge mnasemaje? Harambee! Lazima tuondoe Kasongo, tukatae uongozi wake wa kimabavu, tukatae uvujaji wa haki zetu. Hatutakubali mauaji ya watoto wetu tena. Tuna huzuni kwa sababu serikali ya Ruto haikutosha kuua watoto wetu wa Gen Z. Sasa nataka kuua viongozi na hata wazazi wao. Ngĩrivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, Hosea Kĩmanzi. President William Ruto nĩwakũlya mũvĩa wa ũseseĩ kũĩkĩĩthya kana mũuo nĩwatumanw'a nyũmbanĩ sya ũthaithi kavindanĩ kala ene nthĩ mavikĩte kũthaitha. Aineena kavindanĩ kala ũvikĩte ũthaithinĩ kanisanĩ wa PEFA kĩsionĩ kya Gikomba, kauntinĩ ya Nairobi, President Ruto nĩwenda ateti kũveta siasa syoo makanisanĩ. Aiweta kanisa ti vandũ va kũete ũmena na ithokoo. Ũneeni wa President wĩũka kyumwa kĩmwe ĩtina wa ũla waĩ mũnini wake Rigathi Gachagua kũvithũkĩwa e kanisanĩ kĩsionĩ kya Othaya, kauntinĩ ya Nyeri. Mwaka Mweũ ena maũvoo. President William Ruto aineenea kanisanĩ wa PEFA to All Nations kĩsionĩ kya Gikomba, kauntinĩ ya Ilovi, nĩwakũlya mũvĩa wa ũseseĩ kũĩkĩĩthya kana syĩko sya kũvithũkĩwa kwa amwe ma atongoi kana ene nthĩ kavindanĩ kala matambũka makanisanĩ nĩsyathela na kũtumany'a mũuo. President aiweta kana nyũmba sya ũthaithi ta syaĩlĩte kũnewa ndaĩa. All arms of security must ensure that our places of worship are protected from unnecessary and useless and retrogressive fights and politics. All of us have platforms outside the church where we can conduct our politics. Kwa hivyo tushirikiane hivyo pamoja. President Ruto nĩwakũlya ateti kũvetanga maũndũ ma siasa makanisanĩ, na vandũ vake maimantha iwanza sya kũtwaĩsya mbũmbano syoo, na vala waweta kana ateti ta maĩlĩte kũtwaĩsya siasa syĩ na mũuo. Madhabahu ni mahali pa heshima. Kanisani ni mahali pa heshima. Mimi nataka tuulizane sisi wote tukiwa Wakenya. Sisi wote tukiwa Wakenya. Siasa tunaweza kufanya, uongozi tunaweza kutafuta, lakini mahali pa Mungu, pale kwa madhabahu, kanisani, ni pahali pa heshima. Tusilete siasa, tusilete chuki, tusilete ugomvi, tusilete fujo. We want our churches to be a place of peace, a place of seeking God. And all of us, irrespective of who we are, irrespective of what we believe in, we must respect the place of God. President William Ruto nĩwaumbũla kana silikalĩ nene nĩkũminũkĩlya ĩseso ya kũthesya ũsĩ wa Nairobi, na vala kũvikĩa yu kĩlungu kya 40 ĩũlũ wa yĩana kya ũsĩ ũsu nĩkĩvikĩte na kũthew'a, ũndũ ũla ũtetheesye kwaĩlya mawĩthyũlũlũko. I did promise the residents of this city that we are going to clean up the rivers in this city. As I talk to you today, we are already almost 40% in cleaning up Nairobi River. I am focused. Mimi niliwaeleza ya kwamba kufikia tarehe 15 Januari mwaka ujao, tutakuwa tumekamilisha kusafisha Nairobi River kutoka kule Kiambu mpaka mwisho. Tutakuwa tumeondoa ile maji yote ya sewage. Tutakuwa tumeondoa ile maji yote ya taka, na tutakuwa tumepanua ile river, tuhakikishe ya kwamba Nairobi inakuwa mahali pasafi. Livoti ya Vilingi wa Mauvoo kuma kauntinĩ ya Ilovi nĩtawa Mwaka Mweũ. Ĩtina wa mũtongoi wa DCP Rigathi Gachagua kwĩthĩwa aivithũkĩwa mũno syathĩnĩ sya ũthaithi, kwĩkĩw'a nzeve ya kwĩtĩkya methoi, kũũngamw'a nĩ andũ ala wĩthĩĩtwe aimeta maovisaa ma volisi, ene ituĩ ingĩ sya ngalĩko ya ũlei nĩmanatambũkie maovisinĩ ma mũnene wa volisi Douglas Kanja kyumwanĩ kĩĩ kwa ũneenany'a wĩ mwanya, vala manawetie ethĩwa andũ ala methĩĩtwe maitwaĩĩsya syĩko ii mayĩkĩwa mbĩnĩ no kũtongoesya maandamano. Ũmbano ũyũ na ũla waĩ mũthenya ũmwe ĩtina wa ituĩ ii kwĩkĩa ũneenany'a wĩ mwanya na nzama ya ũsakũani na mĩvaka ya IEBC nzikayonĩ sya kwĩkĩa mawalany'o methĩanu mbee wa ũsakũani wa mwaka twathi, ĩtambya yĩla ngalĩko ya silikalĩ ĩnavũthĩĩisye ta wonany'o wa atongoi aa kũlikya nzeve myei 18 mbee wa ũsakũani kũtwaĩĩw'a ũsakũani ũla President William Ruto ũnawetie akasinda na mbee wa kula milioni 2 kana milioni 3, mũlei mũlinge na ĩkũmbĩ ya siasa. Ĩtina wa kũvithũkĩwa mavinda kauta mavikĩte syathĩnĩ sya wanda wa kana wa atongoi ma ngalĩko ilĩ nĩmanatongoeanĩisye ũmwe ĩtina wa ũngĩ mbĩkĩa ovisinĩ wa Vigilance House kwa mũnene wa volisi Douglas Kanja. Maũkĩlya makũlyo mavũthũ maneki mũvĩa wa volisi ũtaĩsa kũmwosea mũndũ na ũmwe matambya ma kĩmĩao. O na kwĩtha atongoi aa methĩĩtwe maivalanĩlw'a imwe sya mbũmbano syoo sya wandanĩ. No wa kyumwa mũvĩtu vala mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua ũnavithũkĩwe avikĩte kanisanĩ wa Witima ACK kĩsionĩ kya Othaya kaũntĩnĩ ya Nyeri. Nzeve ya kwĩtĩkya methoi yĩkw'a kanisanĩ na kũtia syana na amwaitũ mayĩa na Gachagua na kambi yake mekĩlĩle itonyinĩ maikisya mathayũ moo. Ũũ wĩ ũmbano wa 11 wa Rigathi Gachagua na kambi yake kũvithũkĩwa na kwĩkĩwa nzeve ya kwĩtĩkya methoi ĩtina wake kũvetangwa ovisinĩ wa Deputy President, vala wĩthĩĩtwe ĩkonany'a maovisa ma volisi ungu wa ũtongoi wa Douglas Kanja na kĩĩ ungu wa ũsyaĩĩsya wa serikali ya Kenya Kwanza ya President William Ruto. If you touch any national leader and assassinate any national leader a few months to the next general election, this country will never be the same again. We want the National Police Service to get out of goonism, to get out of dirty political work, to go back to their mandate, utumishi kwa wote. Tumemwambia IG, tarehe 16 tunarudi. Kama hao polisi hawajashikwa, tutaagiza maandamano kutoka Kisumu, Kakamega, Busia, Nakuru, Kericho, Nairobi, Nyeri, Machakos, Mombasa, Kitui. Harambee! Ũmbano ũsu wa wakana ũnookie mũthenya ũmwe ĩtina wa atongoi aa ma ũlei kwĩthĩwa na ũmbano wĩ mwanya na nzama ya ũsakũani na mĩvaka ya IEBC ungu wa ũtongoi wa Erastus Ethekon. Vaa maema kũvitha kũkosa kwĩthĩwa na mũĩkĩĩo na nzama ĩĩ ya IEBC kumana na maũsakũani manini ala manatwaiwe ala manawetie manausũĩtwe nĩ maũaĩku ma ũng'ei wa kula. Kĩndũ kĩla atongoi ma ngalĩko ya silikalĩ mavyaĩe ĩtheka mavikĩte kĩsionĩ kya Kĩsayanĩ Kibwezi West kaũntĩnĩ ya Makueni kũsangĩthya ilovia sya kũthanthasya mwaitũ kĩũkwati. The perception out there is that this is a William Ruto commission, and we gave them the opportunity to prove us wrong. Not us, the whole country. So we were able to raise issues. We have said it, we have said it openly, that we are very unhappy with the procurement process of the KIEMS kits. This same technology was used recently in Uganda. The KIEMS kit failed in Uganda. We do not want to see a similar election in Kenya. They need to prepare adequately and they need to gain the confidence of the people of Kenya that they will deliver a credible election. IEBC haipigi kura. Wale watu wanapiga kura ni hawa watu wamekaa hapa, watu wa Kibwezi, watu wa Kenya mzima. Wao tunataka tuwaambie watoke kwa mahoteli, kwa sababu kazi yao ni kuingia kwa hoteli moja, kuenda kwa hoteli nyingine. Watoke huko, wakuje hapa mahali wananchi wa Kenya wamekaa, wawaeleze manifesto yao. Hakuna haja nyinyi kupingana na IEBC. Mpinzani wenu mkubwa ambaye mlikuwa mnasema mnataka mpeleke nyumbani, yako tayari kuwapeleka nyumbani. Wacha IEBC ifanye kazi yake, ndio tusafirishe ule mkabila once and for all. Nthĩnĩ wa kĩla kĩnonekete manaĩkĩthya ũsesei woo ĩvindanĩ ya mbũmbano syoo sya wandani, atongoi aa ma ngalĩko ilĩ nĩmanatwaĩsye ũmbano woo wa mbee vyũ mwakanĩ ũũ wandani wa kana ĩtina wa kũkomana na Douglas Kanja, vala manaendeea kũkosa mĩvango ya silikalĩ ya President William Ruto mũvĩanĩ wa kĩsomo, ũiiti ungu wa mũvango wa SHA vamwe na ũngangany'a ũla ũendee silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza. Ũmbano ũsu ũkamĩtha mũvutho mbee wa atongoi aa kwĩthĩwa na kĩkalo kĩ mwanya mweinĩ wa kelĩ mwakanĩ ũũ kũvanĩa mĩvango mĩthyanĩ ya ũteti woo mwakanĩ ũũ wa 2026. Harambee! Ũmbano ũla amwe ma ataalamu ma kĩũteti meũweta nũtonya kũthela na atongoi aa ma ngalĩko ilĩ mayumĩlya mbala syoo masembanĩ ma kĩvĩla kya ũpresident mwakanĩ twathi wa 2027. Aisindana na President William Ruto ũla wakwambĩlĩlya mũvĩtyo na akomanĩa na ateti kyamanĩ kyake kya UDA, vala ũnonanisye mũĩkĩĩo wa kũsinda tamu wa kelĩ wa ũpresident na mbee wa kula milioni 2 kana milioni 3. This election inakuja, we want to win by a margin of between 2 and 3 million. Mnanisikia? Wacha nirudie. This election, the last election, we won by a margin of 200,000. 200,000. This election, we must win by a margin of 2 to 3 million. Ndio tuunganishe Kenya, tutembee pamoja. We have what it takes, not just to win the next election, but to win it resoundingly so that we can drive our transformation agenda into the future. And not just into the future, into the next generation. Nĩlivoti ya ĩkumbĩ ya siasa vaa Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Election. Maũvoo asu makonetye livoti ya ĩkumbĩ ya siasa. Kĩlungu kĩu nĩkĩtha kĩkũkĩa ndatĩka mbũthũ syũkĩte nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Mũyumbe wa Matungulu Stephen Mule nĩwatũla mũtĩ mũvĩa wa ũiiti na ũla wa kĩsomo vaa Kenya aiweta ta vena myanya mbingĩ ya ũlũsani vala bilioni sya ilovia sya Akenya siendee kwa nzĩa itekũeleeka, na minista mũvĩanĩ ũsu Aden Duale nũnete kwaĩlya ũthũkũmi ũndũ vaĩlĩte. Aineena ũthaithinĩ kanisanĩ wa Salvation Army wa Kĩnyui, mũyumbe Mule nĩwaweta nĩ ũsengy'o kwona silikalĩ ĩilikya ũteti maũndũnĩ ma ũiiti na masomo, vala yu ũthũkũmi mũvĩanĩ ũsu ũendee kũtambaĩka. Boni Mũtĩsya na maũvoo. Mũyumbe Stephen Mule weta kana nũndũ wĩna kĩmako kĩnene kwĩ ene nthĩ kwona masivitalĩ maendee na ũtambaĩka, ta walany'o wa SHA, ilovia siendee na ũlika mavũthinĩ mataĩlĩte kana kũlika maũndũnĩ ma ũlũsani. Bwana Duale, waziri wa afya, hawa wamama wana shida sana. Hii kitu mlituletea inaitwa SHA, SHI, SHU, haifanyi kazi. Na tuliona kwa magazeti, SHA lost 11 billion shillings. 11 billion shillings. That money is enough to make sure that all the health centers, all the hospitals in Kenya give people treatment for free and with drugs. Vayongela kana ethĩwa makosa silikalĩ ĩla yũkĩte makaĩkĩĩthya kana onthe ala matwaĩsye maũndũ ma ũlũsani nthĩnĩ wa ũlany'o ũyũ wa SHA nĩmekĩwa mbĩnĩ kana kwosewa matambya ma kĩ-mĩao. Bwana Duale na timu yako, mnacheza na afya ya Wakenya. Nataka niwaambie nikiwa kanisani, kuna Mungu mbinguni. Kuna Mungu mbinguni. And I want to put you on notice. When we take power in 2027, all these investigations will revive them and know who stole 11 billion shillings from Kenya that were hiding. Ũtau waiweta kana vai vata atongoi kwambĩa ũneena maũndũ ma kĩũteti kũkũny'a maũndũ ma vata ta kĩsomo na kũweta maũndũ mataendany'a ta kũtũma amanyĩw'a masukulunĩ mate na ilovia o ĩla maĩle ũtwaĩsya maũndũ moo ma kĩsomo. Bwana Migosi na rais wake, sababu mimi si wangu sikupigia kura. Mmeambia wazazi na watoto wa grade 10 waende shule bila uniform, bila school fees. Hiyo ni mzuri sana. Kesho tumeamrika kila mtoto aende shule. Kitu hiyo utatuambia. Hao watoto watalipiwa hadi karo. Wale hawana wazazi ambao wanaweza pata uniform watatoa wapi? Wale ambao hawana namna yoyote watakaa hadi shule. Don't make political statement with the education of the future of the Kenyans kids. Let's be honest. Ĩtambya ya silikalĩ kũtũma amanyĩw'a masukulunĩ mate na ilovia ayĩvũthĩĩsya mũno, ĩweta kana nĩvatonyeka silikalĩ ĩkatwaĩsya kĩsomo kya mana, ũndũ ũla silikalĩ ĩla yĩ ngalĩko ya ũlei ũmũnthĩ ĩkanenge ũito ũseleela ũtongoi wa Kenya. If you are serious enough, nataka kuona pesa hapa Salvation Army Secondary School, pesa ya grade 10 ya watoto wote, si wale walikuwa nyumbani, wale wote wako grade 10 walipiwe karo na shule na serikali ya Kenya, tujue you are serious. And I want to tell Kenyans, if we take power in 2027, grade 10 going up and junior secondary in this country will be free because the money is enough. Kuma Matũngũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Twamba mwana makonetye kĩsomo kumana na amanyĩw'a aingĩ Kitui kwĩthĩwa maendee kwĩsĩla ĩvinda yũmũ kũĩva fees. Mũyumbe wa Kitui West Edith Nyenze nĩwakũlya asyai maiketĩkĩle mathĩna ma mbesa malikĩlĩĩle na kũũngamya kĩsomo kyoo. Nĩwamakũlya mathũime sukulu ila ite na ndĩvi mbingĩ na ila matonya kũĩvĩkya nĩ kana, ayasya ĩtambya yĩĩ nĩyĩũtonyethya kĩla mũmanyĩw'a kũkwata kĩsomo vate na mathĩna. Onesmus Kyalo na maũvoo. Mũyumbe wa Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua Edith Nyenze nĩwakũlya asyai ĩvindanĩ amanyĩw'a aingĩ mananyamaĩa mũno kũlika grade ya 10 kumana na mathĩna ma fees, na wakũlya asyai kwĩsilya mũno ĩũlũ wa kĩsomo kya amanyĩw'a asu na kwosa ĩtambya ya kũmatwaa amanyĩw'a asu masukulunĩ ala matonya kũĩva fees wamo mateũng'ang'ana, na mũno masukulu ala ma day. Mwaka ũsu wathelile, lakini ĩvinda ĩno nĩnĩnongeleelile. Ĩla ĩngĩ nanenganie 60 million, vau nĩthĩa ngũnengane 65 million. Saa ingĩ, syana sitũ isu kwosa marks me ĩũlũ mũno vyũ, na ũkwĩthĩa syoswa sukulu nzeo, na nũseo. Esa ĩthĩa koswa na sukulu syĩ Kĩkũyũ, koswa Masakũ, koswa high cost schools, kana sukulu syĩna mbesa mbingĩ. Na wasisya ũkwĩthĩwa na twanengane mbasari ona tũkeka ata, kaa nũngaa tũnenganĩte grant kasomethw'e konze nĩ mbasari. Nao tũkasya twĩnenge twana twingĩ grant ĩsu ĩsomethw'e kĩla konze. Tũnenge isu na ingĩ sikaema kũsoma, sikekala mĩsyĩ. Kwoou nyie nĩneena kwa sukulu. Kosiwe Lwanga, kosiwe kũya Maseno, na nĩ nzeo mũno kaĩlĩte kũthi, lakini naku ĩsisya ũkwĩsĩĩthya. Nayo wakatwaa kũu, kana kũu kekasoma. Nyenze aineena nĩwaweta kana vai vata wa amanyĩw'a kũtwawa masukulu ala mosetwe ethĩwa mũsyai ena mathĩna ma fees, aiweta kana amanyĩw'a asu matonyelela kũu, ũwenda makatinda malelũnĩ malatĩtye fees na kũtiwa ĩtina masomonĩ. Ve maana keka Twĩkale mũsyĩ. Kũthi Saint Michael na kwĩkala mũsyĩ, kĩla ũnyuva nĩ kyaũ? Ti kũthi Saint Michael, ĩ? Ĩ, na kakũsoma, naku kesoma na mbesa, ũtonya, katonya kwĩthĩa katolũngangw'a. Nũndũ ona kathi kũu na kĩla ĩvinda ũkethĩa nzianĩ, nzianĩ. No kesa kwosa grade ĩkala. Kwoou nĩngwendaa kĩndũ kyu mũkĩvindĩĩsye. Na sukulu sitũ, mũno mũno sya ndĩni, nyie ta nĩ mheshimiwa nĩendee na kũsyũkĩlya mũno, kũsinenga lĩu. Nyenze nĩwaweta kana ona kwĩthĩa kwĩna mĩvothi ya bursaries, we ndekalea kwĩthĩa amanyĩw'a asu fees w'onthe, na akũlya asyai kwĩka saa na kwĩkĩĩthya kĩsomo kya amanyĩw'a asu kĩinalela ona vanini. Syĩkalye nyie nendaa syĩkalange ku sisomasomange. Yu lakini naku yu tata vaku, nĩnĩsĩ mwĩsĩ bursary yana. Lakini bursary ĩtyo ĩtethasya yei. Ĩtethetye vanene. Ĩĩ, kũu nĩmũkũlya nĩ kenda twĩkĩe vitii, kana kaitũ kasome. Ũkona ũtũi wĩna vandũ masomu, wĩthĩaa kĩvathũkany'o na kũndũ kũte twasoma. Ona ũkona mũndũ ũsomete akwĩka business kana kũĩma, ethĩaa kĩvathũkany'o. Kana tyo mwana au inyu? Kwoou twendei na kũsomethya syana sitũ na kũendea kwĩkĩa kĩthito syananĩ sitũ. Ndilivota Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Mũsyaĩĩsya mwenda, livoti ĩsu yake Onesmus nĩkũtũtwaa nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ. We nũkwona mũvĩa wa volisi ũyosa matambya mbũlĩli ila syĩthĩĩtwe iivithũkĩa Gachagua syathĩnĩ sya ũthaithi ĩtina wa ũlei kũthokea inspector mũnene wa volisi? Ngalĩkonĩ ya 23915, volisi mayamba kwĩyosea matambya nũndũ kĩeleelo kya silikalĩ ĩĩ yĩ kĩvĩlanĩ nĩ kũmina vyũ mũndũ w'onthe ũla ũkũmũvĩnga, o na ethĩwa e kanisanĩ. They have no respect for God. They think dunia na mbingu ni zao. Mũtongoi TV, vai mũndũ wĩchunguza ĩsu no ngewa. Nĩtamanyĩie na mauchunguzi nĩ Buda Katanga. Ruto one term, aende akalime shamba, asingojee rais tena. Na wa mũthya akasya Mũtongoi TV, vai ĩtambya yoswa nũndũ nyani hawezi kumchunguza tumbili. Munguti kuma ngalĩkonĩ sya Matũngũlũ. Mũsyaĩĩsya mwendwa, endeea na ũtũtũmĩa maũsũngĩo maku nambanĩ ya 23915, nĩtwĩthĩwa tũimosa twaminũkĩlĩlya vilingi wa maũvoo. Twendete ũthyũmũonĩ, nĩtũsyokethetye. Sukulu wa Uwezo College nĩ beyond training, yaani nĩ mbee wa kĩsomo kya mavuku. Alimũ maitũ nĩ ataalamu ma kũea syana na kũsyũĩvya ũndũ wa kwĩtha matonya kũandĩkĩka kana kwĩyĩandĩka mo mbene ĩtina wa kũmina masomo. Twĩna kĩsomo kya matukũ aa kya distance learning, yaani mwana akasoma e vaasa, na kĩla kĩngĩ kya face to face, kana mwana akasomea sukulu. Uwezo College twĩthaa na kosi ila mwana ũtakosa wĩa ta fashion design and garment making, ICT and secretarial studies, business and business management, accounting, social work and community development, building technology, electrical engineering, hairdressing and beauty therapy, catering and hospitality, languages ta French, German, Kamba culture na Kikuyu culture. Uwezo College twĩanenge mavalũa nĩ mĩvĩa ya kĩsomo vaa Kenya ta TVETA, NITA, NEC, ICM, KASNEB na TVET CDAC. Ĩkwatĩe ĩvuso oyu kwa kũkũna simũ nambanĩ ĩno, 0724 390 322, kana wĩyĩte maovisinĩ maitũ ala me KIE Building, Masaku, vaa Industrial Area, kana ũke maovisinĩ maitũ ala mekũng'ethanĩsya na Machakos Golf Club. Lika mũtandaonĩ witũ ũla nĩ www.uwezocollege.ac.ke. Intake ya mwaka wa 2026 nĩyĩendeeye. Uwezo College, beyond training. Ketha nũũthĩna ndũke, nĩ kyavaitũ ũitwe. Andũ ma Makueni, nĩtũsyokethetye ĩngĩ. Nature Vital Wellness Center, tũyũlĩtwe ninyw'ĩ, Wakana wa matukũ 5 mweinĩ wa kelĩ, tũkethĩwa Wote, mũkaawanĩ wa Joyland Villa, naw'o Wakatano wa matukũ 6, tũyĩamũkĩa Emali, Eden Mart, first floor. Lakini tũivika matukũ asu, no tũthokee ilinikinĩ sitũ ila syĩ Masaku Asante House Building, first floor, kũng'ethanĩsya na Susu Center, kana ũtũthokee klinikinĩ kitũ kĩla kĩ Tala, o wavĩtũka soko wa Malikiti, kana ũtũ tũthokee Matuu MB Plaza, second floor, ĩũlũ wa vengi wa Cooperative Bank, kana Mlolongo, Hotel Connection, Connection Plaza, first floor. Kana ũneenany'e naitũ kwĩsĩla namba ii, 0722 533 833, kana 0757 590 590. Namba ii nĩ 0722 533 833, kana 0757 590 590. Nature Vital Wellness Center, your home of total wellness. Nũkũtetheka na wĩti mwaĩlu. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya. Volisi mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩmaendee na kũtwaĩĩsya ũkunĩkĩli ĩũlũ wa kĩko kĩmwe vala mwĩĩ wa kaũkenge wĩthĩwe wĩkĩtw'e vakuvĩ na kĩao kya Ngulokoni mũsyĩnĩ wa Masakũ kĩokonĩ kya ũmũnthĩ. Kwĩanana na ene nthĩ kĩsionĩ kĩĩ nĩ kana nĩvatonyeka kaũkenge kau kakethĩwa kanasyaĩw'e na mwĩĩ wako ũkekw'a mũtaũnĩ wa kĩw'ũ kya sewage masaanĩ ma ũtukũ kĩsionĩ kĩĩ. Nĩ kĩtuminĩ kĩĩ vala ovisa ũla ũũngamĩte mũnusuva wa Masakũ Juda Mumo wumisye ũkany'o kwa ala methĩĩtwe na mĩtuo ta ĩno ya kĩnyamũ, aiweta kana silikalĩ nĩyĩkĩte mawalany'o ma kũmatetheesya na vandũ va kwĩkya syana maĩlĩte kwĩvikya maovisinĩ ma silikalĩ. Daniel Mwongela na maũvoo. Ene nthĩ ala mavikĩa ũkũsĩĩa kĩko kĩĩ vaa kĩaonĩ kĩĩ kya Ngulokoni nĩmaelesya kana nĩvatonyeka kaũkenge kau kaketha kekiwe mũtaũnĩ wa sewage mwendonĩ wa masaa ma wĩoo, vala mwĩĩ wako wesa kwĩthĩwa masaanĩ ma kĩoko na athũkũmi ala mathũkũmaa mũtambonĩ wa sewage ũla wĩ kĩsionĩ kĩĩ. Ĩĩ nĩyo ya katatũ kwona syĩndũ ii siendee. Ya mbee namĩthĩie vaa sokonĩ, opposite vaa vongamaa ngalĩ sya mĩlaa kwa atandĩthya vau. Nĩvo twookie tethĩa kana. Laondi wa kelĩ nĩ vaa Kyatea opposite vu. Ndyakila ndivika vaa Ngulokoni nũkĩte ũthima tũindo twakwa tũla nĩvakũĩte, nooka neethĩa kana vaa kwa main sewage. Ĩna nasaanĩw'a ĩ, kĩndũ kĩĩ nĩ kya mũthemba mwaũ nũndũ no kĩendee na kwĩkinyĩa kũu. Asubuhi ya leo, kwa kupata simu kupigiwa na wafanyikazi wa Machakos Sewaging wakinieleza kuwa kuna mtoto mwingine ametupwa. Naomba kwa wakazi ama hasa wanawake, tafadhalini nawaomba, kama mnashindwa ni kulea watoto, kuna njia mzuri. Ufikapo level 5, unaruhusiwa kuomba ruhusa kama mtoto amekushinda, wao wako tayari kuchukua. Raundi ya pili, ukishindwa na mtoto, unapeleka mpaka police station, hao wataweza kupatia usaidizi. Kama mzee wa kijiji, naomba, hii ni mara ya nne sasa. Juzi tulikuwa na mwingine, leo ni mwingine, kesho naona tena ni mwingine. Nawaomba tafadhali, wamama, wasichana, mufuate sheria, na sheria ina mkono mrefu. Nĩ kĩko kĩla kĩendee na kũkĩlya mawoni me kĩvathũkany'o, ene nthĩ maendee na ũweta kana syĩko ta ithi siendee na kwongeleka. Kĩtuminĩ kyu, maikũlya amwaitũ ala meũathimwa na syana maeke kũtwaĩĩsya mĩtuo ĩno, ĩndĩ kũtũmĩa nzĩa ila syaĩlĩte. Hiki ni kisa cha tatu ya wamama kutupa watoto. Tumekemea hiyo kitendo na tunasikitika kama sisi community health promoters, tumekuwa tukihimiza wamama habari ya kulea watoto. Kwa hivyo changamoto kubwa naona wamama wanazidi kufanya hivyo. Ni kama umepata changamoto kama hiyo, kama wewe mama, kule hospitali unaweza ukaongea na nurses ukawaambia, "Mimi sina uwezo wa kulea huyu mtoto, kwa hivyo naomba nimwache hapo, mimi niende zangu," kuliko kuua. na daktari watakuonesha njia ya vile unaweza sign contract kwa hautaki yule mtoto, na pia kuna children's department. Nake ovisaa mũnene ũla ũngamĩe mũsua wa Masaku nĩwaelesya kana maindĩĩa kũema ũmosea matambya ala mekwĩthĩwa maitwaĩĩsya syĩko ithi, na kũweta kana kĩĩ nĩ kĩko kya katatũ sya syana sya ũkenge kwĩkyw'a kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o, ũndũ ũla ũendee na kũkĩlya kĩũũyũ na ũkunĩkĩli kũendee na ũtwaĩw'a. Nĩtwakwata ripoti kana ve kana kekĩtw'e vaa Grogon, na twĩenda kwasya ĩla twooka nĩtweethĩa kana kweli nĩkekye vaa Grogon katika bridge. Na oyu mĩtũkĩ vaa Zambia Plaza panaĩ na kĩndũ kya mũthemba ũũ. Zambia Plaza tũnaendie twoona kana kangĩ kekĩtw'e vaa Redeemed Gospel Church Eastleigh. Kwoou twĩasya ithyĩ ta serikali, andũ ala me na tabia ĩno, twĩmũkũlya kwa ndaĩa mwekane na tabia ĩno, nũndũ kĩĩ ti kĩndũ kĩseo. Ngai akũathima na mwana nĩ ũlũ waku kũea mwana ũsu, kwona kana nĩwatetheka nesa, na etha ve na thĩna, osa mwana ũsu ketha tũtonya kũea, twaa katika idara sya syana. Na ĩla twĩsa ũkũkwata, nũndũ mĩtũkĩ ĩtĩũkũkwata, nũndũ ĩtĩũkũtwaa kolokolonĩ, ĩtĩũsikatĩe, na twaũsikatĩa nũũthi kwovwa, nĩtĩũkwatana na andũ asu. Na ĩtwĩkĩa CCTV yu, ũkaila syo yĩkya, wĩona tika ũkũlasya tĩkonaa woka, wekya, na tikwoswa vala wĩ. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kĩaonĩ kya Ngulokoni, kauntinĩ ya Masaku. Tũisonga na mbee, Akenya nĩmakũlw'a maikavũthĩĩasye mavithũkĩa ma nyamũ. Kĩĩ kĩyũka ĩtina wa mũsyĩ ũmwe kũya Ruai kwĩkumbĩlanĩtya ĩva ĩtina wa mwendwa woo na ũla manekwetye vyũ kũũmwa nĩ ngitĩ ĩmwe myei ĩtatũ na ĩtina kwasya thayũ wake. Peter Wachira wa ũkũũ wa myaka 42 oomiwe nĩ ngitĩ isu mweinĩ wa 11 mwakanĩ mũvĩtu e mũũndanĩ kwake, yĩla weetaa mavata make ala weethĩie maendee kũĩwa nĩ ngitĩ isu. Maineena kyathĩnĩ kya mathiko ma Wachira kĩla kĩtwaĩĩw'e Ruai, andũ ma mũsyĩ wake na anyanya nĩmaelesya ũndũ mena ũito mwingĩ kwasya mũndũũme ũsu mayĩelesya ta ve na ũkũno wa tũlingũ twa rabies Ruai, na kũkũlya silikalĩ ĩlikĩlĩĩle na mũno kauntinĩ Ilovi nĩ kana ekali ma isio isu methĩwe me ũsũvĩonĩ. Rafiki ambaye hakuwa anafaa kuzikwa kwa sababu alikuwa kijana mdogo, kijana wa miaka 42, na kiini ama kisababisho, ile kitu ilisababisha Wachira akufe ni kwa sababu ya umbwa. Ilikuwa na virusi za rabies, na kama kawaida alipuuza tu kama binadamu wa kawaida. Kumbe kuna outbreak ya rabies na hatujui. Hakuna sensitization imefanywa na serikali yoyote. So ni kijana ambaye ameenda tu, tuseme tu kwa wakati wake hujafika. Kitu tunataka tuambie serikali ni kuwa watumie pesa vizuri, walete maendeleo ndio, lakini sana sana waangalie pia binadamu. Hiyo ndio kitu ya maana. Hata wakituletea barabara, watufanyie nini, lakini sisi hatuangalii binadamu. Ni kosa sana kuacha mtu mdogo kukufa juu ya umbwa. Yes. Heri tusikie ni ugonjwa ama amegongana na gari, umbwa, hiyo ndio kitu ya kwanza mimi nimesikia hapa Ruai. Ni ukweli. So ni jukumu ya kanjo irudishe hiyo sheria. Kama umbwa hazina wenyewe ziuliwe, kwa sababu umbwa, nimechunguza nikasikia umbwa ina mtu. Umbwa zile hazina watu ziuliwe. Zile wenye wako na umbwa wachukue barua ya hizo umbwa. Yes. Ichanjwe. Ndio mtu aweze kuwajibika na ile kuipeleka ipigwe, nini, patiwe dawa, ifanywe nini, na kuwe na barua. Hiyo ndio ndiye naweza sema, kwa sababu ni aibu. Alafu pia wananchi, wewe ukiumwa na umbwa, ama hata ni miti imekudunga, ama ni msumari, enda hospitali. Sisi wenyewe wananchi hapa ni wengi, tunaweza chukua hiyo jukumu na kuua maumbwa zote area hii. Nielewa, kwa sababu hatuwezi zikaka kijana mdogo leo, mwingine tuzike mama, tuzike watoto wetu. Kwa nini? Juu ya umbwa. Umbwa huwezi mtuma aende kwa mto, si kweli? So sisi wenyewe watu wafuate sheria. Unajua wananchi wa hapa Kenya wanajua kucheza na sheria. Ila sheria ni ifuatwe. Kama una umbwa, Hiyo kitu imetokea Kasarani na Ruai. I blame the representatives more than the dog, more than the situation. I blame the representatives 'cause it is a failure to them. Umeshika? Hao ndio wangefaa kuhakikisha hii mambo yote imefanyika. Kama ni chanjo, kama kuna umbwa za watu hazina watu, kama kuna umbwa hazina watu, zichukuliwe. Kuma Kamanda wa volisi ĩlembetanĩ ya Kĩsũanĩ Ali Nuno nĩwamaĩkĩĩthisye ene nthĩ kana mũvĩa ũũ nũkwĩkĩĩthya mũuo nĩwakwatĩkana kwa kũkitana na makundi ma kĩng'endilĩ, ndawa sya kũmila o vamwe na syĩko sya ũng'ei ũndũ vaĩlĩte. Aineena ĩkomanonĩ yĩla yĩetete vamwe maovisa ma ũseseei, ene nthĩ, atongoi na ene ianda kĩvathũkany'o, Nuno nĩwaweta kana syĩko sya kĩng'endilĩ nĩsyũkitanĩtwe nasyo ũndũ vaĩlĩte na ikavikĩĩa kũthela mwakanĩ mũvĩtu wa 2025. Atongoi ma kĩũteti maikũlya maovisa ma ũseseei kũendeea kũlũmĩlĩĩlya mũuo isionĩ nĩ kana kũĩkĩĩthya ene nthĩ me ũsũvĩonĩ. Naona pale original commander anawalisha mwenyewe. Anawalisha mwenyewe wageni wake. Indeed, the year 2025 has been a successful year for us. We were able to have crackdown on issue of illicit brews, drugs, organized criminal gangs. We had tourists who came in big numbers, both international and local tourists, and the level of occupancy, hotel occupancy was at 98%. And this is attributed towards, one, commitment to excellency, teamwork and resilience, and community engagement. I want to appreciate the entire people of the coastal region, their leadership, for the support they have given us. I also want to thank each and every officer in the rank and file within the National Police Service for their bravery and kuvamia pale katika, sasa hivi tunavyoongea, area MCA ameongea, which is the truth. Watu wameanza kuingia mpaka vichochoroni, mpaka mitaani, na wakishikwa, kila mmoja ana mtu wake. Sio kwa ati watu hawana mahali pa kulala, sio kwa ati watu ni hohehahe. Wengine wanakodisha watoto haswa. Tumefika hali ya kuwa kuna mtu anakodisha mtoto wake ili mtoto wake atumike, abebwe. Mtu anaanza kusema ya kwa, "Oh, mtoto wangu mimi ni sina mahali pa kulala nini," na ilhali yule mtoto ana mama na ana baba. Tumejenga ofisi za chief, ofisi za assistant chief, mpaka tumejenga zile ambazo tunatarajia, ambazo juzi tukiwa na waziri alisema kwamba ataweza kuzipatia pesa zianze kazi. Kuna ofisi za assistant chief ambao machifu wenyewe hata hawaja kuteuliwa, lakini tunawasubiri kwa sababu ya kuimarisha usalama. Tumewaambia pia vile vile tunahitaji gari za polisi ili polisi wetu waweze kuwajibika, na tumehakikishiwa kila sub county itapewa gari moja katika hichi kipindi cha miezi miwili ambayo inakuja. So hii itasaidia katika kuhakikisha kazi yenu mnaifanya kwa wepesi pia vile vile. Tumeweka tena pesa kuongeza floor moja hapo juu, almost 10 million from the CDF, kwa sababu nataka kuhamisha urban iende hapo upande wa sub county. So tumeweka pesa, anytime BQ iko tayari, tuta advert, ala atakayeijaza, award itoke, kazi ianze. Within 6 months, tupatiwe. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, tũtanamba kũminũkĩlĩlya nũseo ngaũnengelelya maũsũngĩo ma ĩthaũ ya EPL ala mathaũkwa ũmũnthĩ. Manchester United nĩyakũna Fulham mbao 3 kwa 2. Tottenham makũna, kana mauma draw ya mbao 2 kwa 2 na Man City. Timu wa Aston Villa nĩwakũnwa nĩ Brentford mbao 1 kwa vathei. Nottingham Forest mauma draw ya mbao 1 kwa 1 na Crystal Palace. Twĩminũkĩlĩlya ũnĩ kana mũthenyanĩ wa ũnĩ, maũvoo twĩtha twĩnengelelya mwendonĩ wa saa 1 wa wĩoo na saa 3 sya wĩoo. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, ngĩtetheanĩsya nake Sharon Ndinda, ũla weethĩwa akĩũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko, na twĩtia mokonĩ ma Erastus Kĩthũku wa Nzomo nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa. Twĩkwendea ũsyaĩĩsya mũseo.